En l'an 1284, dans la ville prospère de Hamelin, les rues étaient animées et les gens vivaient dans l'abondance, même si peu s'en montraient reconnaissants. In the year 1284, in the prosperous town of Hamelin, life was bustling and the townfolk lived in abundance, though few were truly grateful. Les habitants vaquaient à leurs affaires, insouciants et peu préoccupés du sort de leurs voisins. The people went about their business, carefree and uninterested in the night's troubles. Or, un jour, alors que tout semblait paisible, un fléau inattendu frappa la ville. One day, when everything seemed peaceful, an unexpected plague struck the town. Une nuée de rats apparut et se multiplia à une vitesse prodigieuse. A swarm of rats appeared and multiplied with a startling speed, s'infiltrant dans chaque maison et ravageant toutes les réserves de nourriture, infiltrating every home and ravaging all the food stores. Les rats n'épargnaient rien. The rats spared nothing. Ils rongeaient les sacs de blé, s'attaquaient aux fruits et à la viande et ne laissaient aux habitants que des miettes. They gnawed through sacks of grain, attacked fruits and meat, leaving the townspeople only crumbs. Ils grimpèrent par les murs, se faufilèrent sous les portes et envahirent les lits. They climbed the walls, slipped under doors and invaded beds. Les citoyens tentèrent de les chasser en usant de pièges, de poisons et même de chiens et de chats, mais rien n'y fit. The citizens tried to chase them away with traps, poison and even cats and dogs, but nothing worked. Les rongeurs se révélaient plus malins et plus tenaces que jamais. The rodents proved more cunning and resilient than anyone could have imagined. Bientôt, il devint impossible pour les gens de dormir la nuit sans craindre les morsures de ces créatures affamées. Before long, it became impossible to sleep at night without fear of being bitten. Et même les enfants ne pouvaient trouver refuge dans leur lit. And even the children could not find refuge in their beds. Le désespoir gagna le cœur des habitants de Hamelin et ils se réunirent à l'hôtel de ville pour implorer l'aide de leur maire. Desperation gripped the people of Hamelin and they gathered at the town hall to plead for help from the mayor. Celui-ci, tout aussi dépassé, promit 1000 pièces d'or à quiconque parviendrait à délivrer la ville de cette peste insupportable. Equally at loss, the mayor promised 1,000 gold coins to anyone who could rid the town of the unbearable plague. C'est alors qu'un homme mystérieux fit son apparition. Then a mysterious man appeared. Il portait un manteau bariolé de couleurs vives et une grande capuche qui dissimulait partiellement son visage. He wore a coat of bright mixed colors and a loud hood that partly concealed his face. Il se présenta comme le chasseur de rats et offrit ses services en échange de la récompense promise. He introduced himself as the rat catcher and offered his services in exchange for the promised reward. Le maire, sceptique mais n'ayant aucune autre option, accepta. Skeptical but desperate, the mayor agreed. Sans attendre, le chasseur de rats sortit une flûte d'argent de sa poche et commença à jouer une mélodie envoûtante. Without delay, the rat catcher took a silver flute from his pocket and began to play an enchanting melody. Dès que la musique résonna, les rats, comme ensorcelés, émergèrent de toutes parts. As soon as the music rang out, the rats, as if bewitched, emerged from every corner. Des égouts, des toits, des caves et même des cuisines. From the sewers, rooftops, cellars and even kitchens. Ils se rassemblèrent autour de l'homme, fascinés, et commencèrent à le suivre docilement. They gathered around the man, entranced, and began to follow him obediently. Le joueur de flûte traversa la ville, suivi par une mer de rats, et se dirigea vers la rivière. The piper led the rats through the town all the way to the river. Là, toujours en jouant,
il s'arrêta au bord de l'eau. There, still playing, he stopped at the water's edge. Et les rats, sans hésitation, plongèrent dans le courant, se noyant un à un jusqu'au dernier. Without hesitation, plunged into the river and drowned one after another until the last rat was gone. La ville, enfin débarrassée de son fléau, célébrait et chantait de joie. The town, finally free from its plagues, celebrated and sang with joy. Le chasseur de rats revint pour réclamer sa récompense. The rat-catcher returned to claim his reward. Mais le maire, voyant qu'il n'avait plus besoin de lui, décida de ne lui donner que 50 pièces d'or. But the mayor, seeing that he no longer needed the stranger, decided to offer only 50 gold coins. Arguant que c'était amplement suffisant pour avoir joué une simple mélodie. Arguing that it was more than enough for a simple tune. Nous étions convenus de 1000 pièces d'or, répondit calmement le joueur de flûte. We agreed on 1,000 gold coins, the piper said kindly. 1000 pièces? Pour quelques notes de musique? Vous en recevrez 50, pas une de plus, déclara le maire, souriant de sa propre ruse. 1,000 coins for a few notes on the flute. You'll get 50 and not a penny more, replied the mayor, smiling at his own cunning. Le chasseur de rats fixa longuement le maire et, sans un mot de plus, tourna les talons, sa flûte à la main. The rat-catcher fixed the mayor with a cold stare and, without another word, turned on his heel, his flute in hand. Les habitants, désormais insouciants, retournèrent à leur occupation. The townspeople, more carefree, returned to their daily lives. Pensant que l'affaire était réglée et oubliant bien vite l'homme mystérieux qui les avait secourus. Thinking the matter resolved, and soon forgetting the man who had once saved them. Mais un matin, peu de temps après, une mélodie douce et étrange résonna à nouveau dans les rues de Hamelin. But one morning, not long after, a strange and enchanting melody once again filled the streets of Hamelin. Cette fois, ce n'étaient pas les rats qui répondirent à l'appel, mais les enfants de Hamelin. This time, it was not the rats who answered the call, but the children of Hamelin. Les garçons et les filles, captivés par la musique, quittèrent leur foyer et accoururent vers la place du marché où se tenait le joueur de flûte. Boys and girls, captivated by the music, left their homes and ran to the market square where the piper stood. Leurs parents tentaient de les retenir. The parents tried to hold them back. Mais leur appel restait sans réponse. But the calls went unheard. Les enfants semblaient ensorcelés, tout comme les rats l'avaient été auparavant. The children seemed as bewitched as the rats owned had been. Le joueur de flûte se remit en marche, quittant la ville par la grande porte. The piper began to walk, leaving the town through the main gate. Suivi par une longue procession de jeunes, riant et chantant sous l'envoûtement de la musique. Followed by the long procession of young ones, laughing and singing, entranced by the music. Les habitants, saisis de terreur, réalisèrent alors ce qu'ils avaient causé en trahissant leurs promesses. The townspeople, stricken with terror, realized too late the consequences of the betrayal. Les cris et les supplications de leurs parents ne parvinrent pas à arrêter les enfants, et ceux-ci suivirent le joueur jusqu'à une montagne. Cries and pleas from parents couldn't stop the children, and they followed the piper to a mountain. Là, une grotte s'ouvrit devant eux. There, a cave opened in front of them. Et le joueur de flûte entra dans l'obscurité, accompagné des enfants de Hamelin. And the piper entered the darkness, accompanied by the children of Hamelin. La montagne se referma derrière eux, et ils disparurent pour toujours. The mountain closed behind them, and they were never seen again. Depuis ce jour tragique, la ville de Hamelin ne retrouva jamais ses enfants. From that tragic day onward, the town of Hamelin never saw its children again. La perte et le remords hantèrent les habitants, qui comprirent trop tard les conséquences de leur cupidité.
Laws and rumors haunted the people who understood too late the price of their greed. Et on raconte que les jours de grand vent, and it's said that on windy days, les habitants de Hamelin entendent encore les rires et les chants de leurs enfants résonnant dans la montagne. The townspeople can still hear the laughter and songs of their children echoing from the mountain.